Hello guys, nong hai hai lam sakan YouTube channel lo. Te happy new year na jato no. Angke tini kiseng, shini nok nuhi man na. Kiseng kyato nong kozak. Jerai na hayo. Yang kun jaga tanga kering ke basang hai kyato. Teng nok seramai ko besar ko buti deke. Habis ini nok pisang lah. Ada mana ke bapa? Kan nak party kayaknya cabu. Piknik sana. Piknik sana lah. Kau berkaya. Apa tahu kaya papa? Hah? Gan betam mai. Wah. Gantam gantam ka deki sa. Orta di mama. Tur gantam aja. Bodo ni sidang semi ya. Nah di box kwtal. Tripura koto ba. Hello guys, so jago sound mute khai mari ke tam hale gan tamjak background no copyright claim manai si hinai inke chere ke to nek tong thuk jagi bo mamang blog haine hini sawoi phone nai sawoi tongo ngabo belai na tong thuk jaka kun jaga thangna kri thanglaina hun tongmani no sari ko shini no borok phaine bla ani logi songni dolok bongni bayarok khasang just raina tong thokri drop o jaga wa haino cold drink rok to be phele mani ngabo to hamjagai ko norok nugai nyuma no bo musai mak se tong shiwo blog khaine mamang muk khaine hine phone te ti sawai musai phone ko ngka mun papa bai ke bo belai na tong thuk chakha ngke ni ko jaga ngka to borok ko kula rong lai tong yang ngka nai ti sini parani panthor kotoma sini nok tolawa numo yang kha kaka song khira kai le mani obo kha to bubar su bari tongkha yang kha cool drink nuna bagai nai singjang mun papa no samang song shu copyright claim mana kirang bonong sound khanari malia angka belai no norok bo aram nangja khamu bo gan khana kan kanan basam basana rok onek no hamjago angke nai tongdi iko gan rok khana lai ate rok nang ma tong lai kya no khana no sung khana khana ri simali music angke ang mo belai no new year ni din ba kisa tong thokjak new year ni din ba jotona tong thogo he di bana sabai boti beke bal baksa ke tike ma tong lai ke bus khata ding ye di ba yang chere bo ekdum arum nang jakha ke tai nor nai dong di sung sini new year tikno lali jakha yang besaka to musamani blog khayo ni mani kono tisa we nai musawo ang wan chugai tongo mon boda kaisa channel khulugir macha ni kisa comment khai sabaila bahai no yang ani besai ke ko muri chana nai tongo chabai pai dipao danai hine yang hachere kheto abu musama ta shana hamle walik mung sung dong shu gayang besai ke to yang besajung na cha na bagai khayo ready yang ke musamang to batak ta mung na di muni sultan wala le yo ayango ke sultan chabonor nukmana ne tabu nai ne di phaye ne sultan nor ke borok se hendongan kentu borok ge do abo kaisa suise muni sui besa
gana tiki lai thangfaye na nor nai di musai mang smart tong shubo kolik rokhase niko monu sultan an mamani sultan hamjak suku ani besa beskejan hamjak yang musana munjak tiro Musasuka muni jorati kibo gan rok tamjak hamjagi musasuka tai muni sultan bo pai disturb khai pai jago bo engka akong copyright claim bo mane kirung khaba nongno gan rok khanari malia gan khanajak engkati baram nang kamu ayango ani buprangjak hai tongo ani buyungsa muni baino musai tongmani gan khanawui bobo tongmanjak liya ma phaikya haipa lasijagui musarak yabo nai tongdi naidi bo tofano kisi sale khano kisi sale ma pakokha ani gugulu busa angke nai nebedi isa lasijak bo tongtiro bo tofano kisi sama musatika yang ang bai torok bima torok ya mon ma kisa nogo thangphaiye na hammani nogo mui songjak futa keba cherai besa tongo sayang tong gesingo bisingo hablakya o jaga habiba noklang da mano hani cherai besa no abo se cherai besa torong se soya mon ma bima kaphai tongro himong kaba gaba kabo naita kisake no kabo kangna naya yang mun maka kampai lejak yang lei kaki song bazar thangsak bla gaba yang mun bai keto abo phone te blog rokmang tam rokmang mun manai nyo keto beskejan hamjak sugo nek no bo mun manai nyo 차봐봐 어찌라 군데 구글로 엄마 하게나 해피 뉴 이어 너 저토노 너 비시 그달로 너 저토노 가함 그릉 하며 자야니 까티 우이 가함 그릉 그 저토노 너 가이샤 발박사 खुशी ke tongbai di matai ni thani ang surio jotoni bagai no jani blog nai tongai anu logir bui nong bagai jotoni bagai nang surio nor ka ham kering ka hamya jayani ka diwi tongbai thung tai ishor ni thani nor blessing mane ka ham kering ke jotono tongani ungthung banang surio nong ni bagai matai ni thani tai haini hai te se happy new year tai ka ham kering ke jotono tongbai di tai amsung no tai belai ke hambai